Bande! Bande! Nobagoto দের জানাই স্বাগতম। নবাগত দের জানাই স্বাগতম। নবাগত দের জানাই স্বাগতম। বন্দে মাতরম। Jara jubok jati jonojatini unnoto khaina thangkha o jubokni main bini karigor, chini jebabe borokno kormosongsthan bebostha khaina bagwi rajyo sorkar, chini kendro sorkar bibhinno prokolpo, bibhinno scheme ni madhyome bahai khai borokno teibo agami dino borokno bobishyot ujjwal khai manai rajyo sorkar, kendro sorkar, double engine ni sorkar o prokolpo no hoi thangwi tongo. Aboni bagwi ang rajyoni apamon jonogonno ani abedon tongnai je lama haima thangwi kuno labh kwrwi. Ekmatro Modiji tei chini Manik Saha jini netritwe ono sombhob chini rajyono unnoti khainani bagwi. Chini rajyoni mukhyamantri bo sai tongo, jonojatirokni unnoti sara Tripura rajyo kuno dino unnoti wngwi maya. Aboni bagwi chini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji bo North East no jebabe mane gurutto riwo, chwngno chwng thanai 2000, je thanai 17-18 tarikh o chini Delhi convention o bo, bo bar bar saka North East jonojati bhai ben ni bagwi ang sob somoino mane 24 ghonta ang borok bagwi samung khlaina bagwi raji tongo. Jokhon chini deshni Pradhan Mantri se aswk samung khlaina bagwi chini bagwi unnoti khlaina bagwi raji tongkhai, chwng rajyoni apamon jonogon chwng tangwi pichai thanai ba, aboni bagwi jotono hasteni lukurokno ang kobogo Modijini yak bai yak romwi bahai khe chini para amchaino development khainai. Norok kwbangma borok jati dophani kok sainai, chwngno lama kororina bagwi bibranto khaina bagwi chesta khai tongo. O lama haima o norok ta thangdi, jotono chini logi phainai. Agami dino bobishyotno bahai khe ujjwal khaimanani bagwi, chini bwsa bwtwino bahai khe porasuna development khaitanani bagwi o vision naharwi se chwng Bharatiya Janata Party o samung khlaima tongo. Ar norokno bo ang koboknai, norokbo phaidi, norokni bagwi hamesa Bharatiya Janata Party ni dorja khula.